hamnani bagai te bubakrana koprai thanya bagai chungmo kaisa borok imang nungmani posarengkha media santui jeung agno tabuk mani ui palai success khai ingko বছরক ক্ষতি বছরক খালাই ক্ষতি খালাই এবার তিনি মম হাইরাক সংলাই জানা খানা নরক mom ba जोंनि अरो जे दखानाव बरक दंमानि कयेकजन मिलुई दखानदार रक मिलुई आखने जों तत पाले मलेखाय सकलाइखा बरको 5 जन आखायो 5टा मम 5टा दुबकाथि खायो ओमफ्राय सबलाइखा गिलामा प्राय 10-12 जनानि नका अम थाइनि बुमुखाय तामो ताबुक नरक दा जे सकलाइ दंमानि थाइनि आखाय जागानबो मुखाय इंखा Shikari Bari Beltoli Bazar. Kenini sini mungkin sakare. Ani sini mungda. Ani sini mungka Wisnu Devarma. Sampai. Tini to kobang ma sosial media rogo heba kai ba status rogo kaba kobang ma viral lobong lai tongo kai je imang nugo hne je tabuk tiprasarok je salai tong habu bagrani bagai mom kong sam kong ni himbo je bona hamjak nai rok tiprasarok bona hamjak je bina asak je punong yang mani abona asa punno khaina bagai je imang ni muk thang samna bagai kai kabang ma hasti kana ngin tabu mom rok solai nani hindai tong ka abona tui nong tam sana musu angwe tini sora sokka maharaja je imang mani imang kholina bagai tini ang tini tohan ব্যবসা khanesa ang tini maharaja ni imang muk thangna magai ang tini maharaja ni imang no pholina magai maharaja ni kam khna magai ang tini top phanasa tini mohai ka ani dukano ang mom dukani sujajau ang gorib to gunang to ang semia mane ang kurite tin ang mohai ka maharaja ni magai bini je kaham hamya bono suno hamnane hamgrai khore hamya rong tongma hamya rong tongmane hamna magai ang tini mohai ka dukati mom sojajawan dukano mohai ka norok suri lai tong ta bi mohai ka suri lai tong je kos tongmane bini muk to khna mohai ka bo hamgrai bini kham to noi ma khaisa ota jo ikani ni tabuni ni khoktoi te hastini lokorok no tongkosong tongnai lokorok no tam kok kasana musung nam omo haike de nung ha jaga jaga otebo bubagra no mo haike jogdan khlai di ne kok kasana no sara tirpura jawa ang hai prok hai te kaisa khaika ba maharaja ni muk tongnai ba naita tongnai maharaja ni tongtongnai bo bukhano kaisa borong no kaisa hamia khaya kaisa borong no kaisa kunu khaya angni jibo khaya ngoi ang tiri mo haike ani dugano ang wahan bebsa tohan bebsa khajana sa ang dubkathi mongka soi maharaja ni magoi palai jao bini je tongmani hangrai no chung suri jao ta imang nungmani bang to hamia bang to chung bono muk to khina mo chung suri jao ga kakani sini mungka tamu ka sagare ani mung sisi rokomar de bang ni kami khai ani kami Shikari Bari adungkur hambai kakak do